Kubera iki mutishura, bashikiranganje? Kubera iki abantu babandikira ntimwishure? Jewe nico mfise umwanya kubarusha, jewe ko ntwara ubushikiranganje bwose. Kubera iki ndonka uwo mwanya wo kubisoma no kuvyishura? Kubera iki mutishura? Mwebwe mu nyumva muze muranyandikira, muga muca mumpa message, mwandikiye umushikiranganje, hanyuma nze ndaharura incuro adasoma. Kubera ko ari je ndara nicaye, namwe mukarara mwiryamiye. Shaka kuvyemera, muriko munta ku kivi. Kugurira umuntu ku ngunguru n'ivyo mu butungane c'abantu, nirwa ndarungika abakoseye banje, bakagenda bakumviriza umuntu, tukumva aho bipfiriye naho bidapfiriye, tukaba aritwe twabaye abahanuzi b'ubushikiranganje bw'ubutungane. Je ndi konseye w'ubushikiranganje bw'ubutungane canke ni wari umukonseye w'umukuru w'igihugu? Musique à son Excellence, Monsieur le Président de la République. Amashyi menshi cyane. Murakoze n'amashyi menshi cyane. Reka rero mugenzi wanjye Sami abamenyeshe ibica bikurikira. Nyir'icyubahiro umukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'Uburundi, turabakiriye. Ndanezerewe kubona dusubiye guhura kugira ngo tugume tuganira ingene igihugu cacu coshobora kwivyukiranya, kikaja mu bihugu vyifashe, ibihugu biteye imbere. Duhuye kandi. Hatari haheze igihe kinini tugize ibiganiro n'abagwizatunga muri iki gihugu. Ivyo byose bikaba biduha icyizere ko ibintu bigiye gutera imbere, kuko ibiyago iyo muri ku rugamba, ibiyago nivyo bituma twisuzuma, tukinegura, tukongera tukanegurana, bigaca bituma rero igihugu naco gitera imbere. Ico rero twama dufise ku muzirikanyi twese ni uko twamaze gutegura inzira ituroresha mu 2040 tugana 2060. Ivyo tubishire ku muzirikanyi twese yuko ubu turiko turagira umushinge, dukomeza umushinge kugira ngo urwo rugendo rutworohere. Ni urugamba rero, iyo ari urugamba ni ukuvuga turabagwanyi muri urwo rugamba. Mu minsi iheze narabajije none ko ari urugamba, umwasi tugwana ninde? Nasanze twari twarihenze ku mwasi, nico gituma bitadukundira kumugwanya, kuko twamwise rorezirita, niyo twise umwasi. Ico dushaka gushikako ngo umwasi n'ubukene. Umwasi ni uwo muntu wese ashaka kutugumiza mu bukene, niwe duhanganye. Uwo wese ashaka kutuzigira mu bukene, adashaka ko igihugu cacu kiba igihugu cifashe, ni ukuvuga n'umwasi, ariko adufata ibirenge ngo ntitugende. Iyo turi ku rugamba dufata abajeje umutekano, bo barabizi, umuntu adashaka kuja ku runani rw'abandi akisigaza inyuma, abashaka kurasa abari imbere yiwe, nuva abakorera umwasi. Niwe mubi kurusha umwasi ari imbere yawe. Uwo rero utamwikuyeko ntushobora gutsinda urugamba. Nico gituma umuntu wese atuza n'utwo twari twironkeye agasigara aratumunga, dutegereza kumugwanya twivuye inyuma. Nivyo turi ku rugamba, murumva shobora kuba ndi kizigenza mubi muri urwo rugamba, kuko abanyidogera ni benshi, ndabizi. None ahantu uza wumva ngo urahirwa ngo nepfa ntabe yabimenye, ni uvuga yuko ndi umwasi w'abo bantu. N'ikimenyamenya baranavuga, bo bazi yuko igihugu gitembagara, ngo igihugu nicabura amabarabara bazobibaza umukuru w'igihugu, igihugu nicabura amashure bazobibaza umukuru w'igihugu. Navuga twebwe nta ngorane, umukuru w'igihugu niwe azobibazwa. Mugabo none uzoba uri kurenena, ubu iyo utashe iwanyu ugasanga abantu bose barwaye kwashi, uca unezerwa? Uca unezerwa? Mu minsi iheze mwarakabonye akavideo kerekana amashuri mu gisagara ca Bujumbura, igihugu kirimo abamiliyarderi, igihugu kirimo abantu banywa amacupa 5 ku munsi ya champagne zigugu miliyoni. Icupa rimwe rya champagne ruina rishobora kugura intebe zo muri irya shuri, sivyo? Kwandika tubane icupa rya ruina nangahe? Icupa rya ruina ririmo intebe zingahe z'abanyeshuri? Atumvikana intebe emwe, intebe jewe ndazigura z'umukaratusi, ndazigura 45,000 imwe. Mwumva harimo intebe zingahe mu icupa rya ruina? Igihugu kirimo abantu bafite amajipe V8 5 10, guhera jipe V8 imwe gusa ati cengira ngurira intebe abanyeshuri. None hajya uri mu mahanga wicaranye n'abajya bazungu canke bagira bagenzi bawe, bakabona muri quartier bawe, muri commune yawe abana bicara hasi, urasubira kuvuga? Tuvugane ukuri, ko muja hanze mbwira wajanye abana muri vacances, muri kuri plage nziza, muri rezo sosiyo, umwana agaca arirukana ngo he papa ngo hamwe iwacu ngo abanyeshuri, uri kumwe n'abanyamahanga, urasubira kuvuga? Et pourtant wafashe $100,000 uhitana abana mugenda muri vacances kuri plage hariya kuri Côte d'Azur. Mwumve ingaruka ibi muvuga ngo bizobazwa umukuru w'igihugu. Umukuru w'igihugu ni ndongozi yanyu, ni le premier parmi les égaux. None sivyo? Muri henda rero ndababwiye. Uno munsi harageze ko duhangana n'umuntu wese atuzirika. Kera ntuzeye muri Orikome bariko baravuga ngo igiturire ngo gitungisha benshi, bari ngo gitungisha bake kikica benshi. Naramubajije ntibujya urazi kubisigura bike. Ikiri c'igiturire burya abantu ntaco bazi. Ko uvuze ngo gikiza bake kigatungisha benshi, je ndashobora kubwira nti iyo ni inzigo ufise ishari ko ntunze. No, igiturire ntituraze tukimenye icarico. Igiturire kirica, ndababwire. Hariho ubwa mbere wewe uri umukozi wa leta, abene gihugu bagwa bavyuka kugira bakore mu kigega haze y'amahera kugira uhembwe. Urahembwa, umwene gihugu yaza kugusaba ya service uhembegwa, ugaca umubwira ngo mpemba kandi wumvise ko uhembwe kabiri, double salaire. Ntumenje none kera ngo baduwaniye ngo bace bavuga ati jewe ntumpembe gusa bapfa kunjara nibera umuduwaniye nzihemba. Igiturire umva ubwa mbere utesheje na wa mwene gihugu gukora, ufashe utuhera yarasanzwe yaraguhaye, none ufashe n'utwo yarasigaranye uciye utumwaka. Ntuhejeje gutembagaza igihugu, igihugu urahejeje kugitembagaza. Igiturire n'ubunebwe. Wewe wari wagiye ku kazi ugaca wiyankira ngo tutabonanye ngo tuyage, sinkugirira. Jewe mu bintu narahiye nuko ikibazo cyawe ntagitureta uko ndinze kukubona. Muze mubaze ama service yose naciyemo. Jewe nta dossier nshobora kumarana iminsi ibiri, ntibikunda. Ntibikunda ko nta shaka mubaze nkiri muri état major logistique. Jewe icantwenza rero wazibona umuntu aje ngo ndiko sawa umubonano, wamuha umubonano ngo hariho akadosiye nari nazanye ahango narinze kugusigurira. Nti none wagiye muri secretariat usanga ntako ndakora, gacamagara umusekretari, dosiye iyo yinite ntiyakozwe, batego kubera iki uri uranduhisha ngo nguhe umubonano. Ndi muri ministère de l'intérieur ho vyama vyabaye bazi yuko kugira wa gré association ngo mpaka umubone mu maso. Kubera iki? Abasaba kubona mu maso bo bariko barakorera nabagiye ibiturire. Utebeje dossier uburi umuryi w'igiturire, presomption yo kurya igiturire. Iyo utebeje dossier kamara igihe wawe ni presomption yo kurya igiturire. Nico gituma nuguruye irya telefone ubu uwundukiye message ndamubaza nti warabwiye umushikiranganje ngo yego, ngo muga ntiyanyishuye, nti mpa message wamurungikiye ndamubaza. Ntabashikiranganje ndabaza nti umuntu niko kimutamwishura. Kubera iki mutishura bashikiranganje? Kubera iki abantu babandikira ntimwishura? Jewe nico mfise umwanya kubarusha. Jewe ko ntwari umushikiranganje bwose, kubera iki ndonka uwo mwanya wo kubisoma no kuvyishura? Kubera iki mutishura? Mwebwe mu nyumva muze muranyandikira, muga muca mumpa message mwandikiye umushikiranganje, hanyuma nze ndaharura inshuro adasoma. Kubera ari je ndara nicaye namwe mukarara mwiryamiye. Shaka uvyene muriko munta ku kivi. Kugurira umuntu ku ngunguru nivyo. Obere avuze ngo ntarakwira intara zose, cyane kwituma intara 18 iminsi 18 mu kwezi wozibura. Ndaraberetse ingene bakora. Jewe ndi umushikiranganje w'intore hagati, narashobora kuva muhira nzi yuko nzogaruka ejo, nkagaruka indwi iheze kubera ngiye numva ibibazo mu ntara. Amadokima bayanzanira njani izo ndiko ndakora, je nakora mu modoka shitse muri hotel ibiro ndakora nkabirungika, bagaca bandugikira ibindi. Nari sinabikora, nari ngombwa kuja mu biro. Mwagiye gukorera bene gihugu, ntimwagiye gukorera mu biro. Tubanze tuje ngaho nitwa dushaka itunga ry'igihugu. Administration état major général dukore, nimudukoreshe rero ndababwira, kuko ntidushobora kurwana rujya rugamba hariho umwasi ari nyuma yacu. Umwasi ni wowe wese yanka. Je sinshobora kuvyumva mu butungane c'abantu nirwa ndarungika abakoseye banje bakagenda bakumviriza umuntu, tukumva aho bipfiriye naho bidapfiriye, tukaba nitwe twabaye abahanuzi b'ubushikiranganje bw'ubutungane. Je ndikose b'ubushikiranganje bw'ubutungane cyane ni wari umukoseye w'umukuru w'igihugu. Ibi byose nivyo bidusubiza inyuma. Turi ku rugamba, duhere kuri ico. Ku rugamba twese turabakombata, twese Abarundi bose atanumwe avuye. Muri aka gatondo sinzi umuntu yanyandikiye ngo jewe ngo narize umwuga, ngo ariko n'ukuri ngo ntabara ngo mpa akazi nabuze ico nkora. Nca ndamwishura nti nta mwuga wize, wize umwuga wo gusaba akazi. Sintiyaje kubishura. Iyaba wize umwuga uba uriko urakora, wize umwuga wo gusaba akazi. Erega ni twebwe dutegereza kwigisha bene gihugu. Nababwiye ko ari bagwizatunga, twebwe turi indongozi, tubereka inzira bacamwo, tuborohereza mu byo bakora. None turaborohereza mu gihe batwandikirana message ntituyishure. Ane sivyo? Obera ariko aravuga, noze CCB yavuze ati guhura. Iyo nagira ni iyo ni devoir bitaranavugwa. Obere guhura na CCIB, CFCIB. Obere kuvuga iti ADB nyaruka tuje hamwe na CFCIB, duhamagare amabanki, duce duhamagara nabo muri finance, nabo muri commerce. Ivyo bintu bitwaye iki? Bitwaye iki vrai? Ivyo birinda kugira ntuzeye plan quinquennal.